Shonnan tur bon nochi, bon dia of bon tardi. Awor aki ta marduga grandi na Hulanda. Sumamente kontentu i aliviá despues di a risibí un yamada di mi kolega bieu di komo kuarenta aña pasá, Stanley Ignacio. Apesar dje ora bastante lat m'a kuri drenta outo, kore tres ora largu bai bini pa asina di tal forma duna e hòmber popular aki un abraso formal relashoná ku e gran notisia kua mientrastantu boso ya lo a tende kaba. Sin mas lo mi laga Stanley mes konta boso den forma di primisia i eksklusivísimo kiko el a pasa den. Bon, ta asina ki ku djaweps dos siman pasá, awe ta nèt ku mi no ta ekiboká dieskuater dia ora ei, ku trahando M'a un yamada di un polis ku a introdusi su mes, anto el a bisa mi ku si mi por bini kai mi mama. Mi di kende, ki ta pasa? No, bo tin ku bini. Bon, mi di mi ta saka un aksidente ku tini na rotonda di Zego, anto mi ta bin. Un dura ni sinku minüt ke mi un otro ta yama mi, puntra mi si mi ta yega si of no pasobra ta un inval tin, un huiszoeking tin, anto mi mester t'ei. Bon, mi di wanta ki ta pasando? Mi a pensa promé ku ta un subrina di mi ku ta biba na kaya mi mama pudi ser por hasi ko'i mala mucha. Mi di, ma ya mi ruman muhé, mi a puntr'é, mi di, Chichi, ta ki ta pasando na kaya mami? Bo sa ta ki ta pasando pasobra polisnan ta yama mi ku mi mester bini na mesora. Bon, m'a dura un ocho minuut ahí pa mi yega. Ora mi yega einan a haña un par di polis, anto un di nan di un forma mi ta kere tòg no muchu nèchi, ta bisa mi ku si mi ta detené, mi tin ku bai Hulanda mañan, anto Mi tin ku kita tur loke mi ta tin na mi man, mi renchi, armband. Ora mi nan di ku mi tin mas kos den mi saku, mi ta tin sèn den mi saku, nan di ku mi sèn nan mi tin un ku keda, so nan no ta responsabel pa nan, anto ku mi tin ku bai ku nan. Mi a puntra nan dus, bo sa bo dam un splikashon kiko mi a hasi, pakiko mi tin ku bai? E di ku mi, No, mi no por bisa nada for ora ki no mi por papia nada mas. Ta tin un yamada drenta net e ora i mi no ta tin mag ku mi telefòn mas. Nan a kita tur kos for mi i ora nan a bisa mi tin ku laga mi outo tambe para einan. Nan hinka mi den un outo, nan a bai ku mi. Primeramente mi a bisa nan dus aki nan ta adrès mi ta registrá, pero mi tin dos otro kaminda ta biba, un flat ku mi tin na Goede Hoop. Anto ku na den. Ora nan bai ku mi nan, nan ta puntra mi pa computer. Mi diga nan, bo ami sa nada di computer, pasobra ami pone un freak na computer, mi simplemente nunca mi no a interesa ni mi no ta kere siña computer. Bon, despues di nan nos bai den, ora yega nan, ya bo tin ku un par di paña, hasi liye, un par di camisa numa, un par di kos. Mi señora ta yudando mi pa doble pañanan, ta tin masha purá ku mester bai ku mi ku ta resinan. E ora dje nan a hiba mi warda di polis. Promé ku esei ora mi a puntra nan dus kiko ta e motibu, nan ta bisa mi valsheid in geschriften ku vogelhandeling of mi degene pero tur tin tur hende Ku mester a wòrdu tendé, a tendé na Kòrsou. Dikon ta ami so tin ku bai Hulanda? No a sinta bo problema, ta un bevèl ku a bini fe Hulanda, ate e bevèl akinan, dieskuater, diesseis dia e bevèl ta, anto te nan ke bini buska bo, bo tin ku bai ku nan. Mañan ku Dios ke bo tin ku bai Hulanda. Bon, mi ta por hasi nada, mi a bisa mi hendenan, keda ku konfiansa, keda ku fe, bosan keda trankil, pasobra ami no ta den nada. Anto ya nan a bai ku mi e ora ei warda polis na Rio Canario, na warda recherche na Rio Canario. Einan nan a pone mi sinta den un kamber, despues nan di ku mi ken ta mi abogado, mi ta ni kòrda di abogado so nunka mi siña mi di kon aki. Pa mi di bon si ora mi a yega einan tabata tin meneer Camelia ku mi ta hopi hopi gradesido dje forma ku el a atendé mi kaso pa mi. Anto el a splika mi dus kiko mi tin ku hasi i Pa promé ku mi no haña un abogado pa mi por splika, pa nan por splika mi kiko nan ta vermoed di mi di dje, mi no papia nada, mi mantené mi zwijgplicht ku mi tin tur hende tin derecho riba dje. I esei mi a hasi tambe te ku ora mi a yega Hulanda. Ora mi a yega Hulanda djasabra mainta. Nan a transportá mi pa un warda na Breda. I nan a keda kasi 2 ora warda promé ku mi por a wòrdu hibá na un otro un warda polis anto na Breda. Ora nan hiba mi nan, ya, mester hasi nan ku mi sera mi i nan a keda e ora djasabra, djadumingu, djaluna sin niun hende atendé mi. Ora mi ta puntra nan asuntu di mi abogado pasobra nan Camila Camelia a na a trese den na prizòn pa mi un papel kaminda tabatin portret di e abogado, number telefòn, su direkshon, su mail ku tur e kos. A dura mi henter un dia yama pa yama, si kada bes nan ta bisa: "Ya, nos ta puntra, nos ta puntra." Bo ta keda bèl, despues un ora pasa, nan ta bolbe bisa bo nan ta puntra, ke men gewoon nan ta tene bo na liña sin nada. Ora djamars un meneer abogado a bini serka mi, el a bin bisa mi ku e abogado ku meneer Camelia ku meneer Martina a buska pa mi a mand'é serka mi pasobra e no ta hasi kasonan strafrechtelijk mas, anto ku ta e meneer. Pero e bini pa mi, el a pasa mi mas un buf ku un abogado, pasobra e guy ku yega no keda ni 10 minüt serka mi, el a bisa mi: "Ok, mi ta bai buska wak kon mi ta yega na e stuknan, anto nos por sigui papia." Pero su manisé si ora mainta nan a bin buska mi, nan a bisa mi tin polis pa tende mi. Ora mi papia ku nan, mi bolbe splika nan ku mi ke papia ku mi abogado promé pa mi sa kiko ta pasando, pa mi sa kiko nan ta akusá mi di dje. Anto ora e di ku mi no, toevallig e abogado tambe yama, e abogado tambe ta yegando a FT. Anto snel mi bai, mi sinta kombersá ku mi abogado, mi splika mi abogado ku mi no ta den nada di kos kiko. El a buska e dossier di mi pa sa kiko ta pasando. Ora pasobra promé ku esei tambe el a bisa mi ku el a buska un 2 dia promé pa tende pa kiko mi akusashonnan ta. Esei e no a logra, anto ora mester a pone preshon pa ora ku yega na mi dossier ta kla. Ora sinta lesa e dossier un ratu, el a bisa mi e no por imaginá mi ku dikon nan a trese mi Hulanda, pasobra no ta mira nada, nada, nada ku mi a hasi den niun di e dossiernan, den niun di e papelnan ku el a lesa. Úniko kaminda tin pará ku Jan de Nijs lo mester a bisa ku lo el a tende ku meneer Pronk lo a bisa ku vermoedelijk mi ta den tresementu bestia ilegal Hulanda. Vermoedelijk. Anto ku vermoedelijk ei mester hasi tur e sansaña kaminda tur e otronan a tende na Kòrsou, nan a invitá nan bini na warda òf nan bai nan kantor, nan hasi tur e kosnan aki. Ami mester haña un trato asina akinan ku mi no ta kere ku mi meresé di e forma ku tur hende konosé mi na Kòrsou, ken mi ta i kon mi ta. Anto pa mi un trato asina aki. Dus esei ta en breve loke pasa.